commandant sahab eman tak kura to, who am I? Ami aru bi niche kuribo lage. Sahab logote ami etu lesson learn kurise. Tai logote bishi janise. Tai gana bishi khushi pai. Women department khan, Police Association te, Tizit te conference ekta ja time te, gana competition quartet khan ki ki thakise. Ami la maiki aru tai la sathi khan quartet competition te jaine first paise. Asurit lage, first pai kena ahise koa to battalion office te, tai laga office te. Quartet kon kon jai kena participate kurise, ahi kena ami la office te ekbar gana kuribi na, koi kena request kuri kena. All the officers, jawans khan ahi kena thaka time te. Aro ama khan quartet champion first pa laga gana kuri kena tai khan aro sab to award bi dise, aro refreshment bi tai khan laga naam pra dia. Tai enika manu, Isor laga kam, ekdom khushi pa manu. Tai kote jaise koile bi, tai laga footprint ekta rakha. Fifth NAP church te prayer house, prayer room ekta lage koa to. Tai eku nohoi, paribo, kuribo Isor nimite koine prayer house ekta bi banai dise. Enika kuri kena thaka time te aru tai transfer Mon te jaise as an SP. Tate jai kena fifth, I mean, Mon DS khan church na thaka to. Aru tate dangor asurit laga kam, dangor church ekta banai dise. Sob tai laga, Isor laga nimit, Isor nimite tai mon di kena kot kot jaise koile bi, poila Old Testament time te Isor manu khan kote jai, tate ekta covenant, pathor rakha nisna, tai laga footprint, Isor laga kam tai tate implant kuri dia. Etu dikhi paise. Tai retired hoi kene Chumukedima Town Baptist Church te family loi kene ahi jaise. Aru yate aha time te ami khan sob eki logote in one way or other way ekta committee members alag alag kuri kene Isor laga kam kuri kene jaise. 2013 te Golden Jubilee lobole ahishe. As a committee member, ami khan kuri kene, ekdom mon di kene, khushi kuri kene, Golden Jubilee itu to man celebrate kurishe. Aro Chakhroma te bacha khan laga association 25th anniversary itu bi lobole ahishe in the same year. Itu te bi tai mon dangor kuri kene finance department laga convener kuri kene kot kot para rasta bichari kene itu bi host kuribo parishe. Youth khan Isor laga kam kuribo nimite itu time te gari bi nai, cycle bi nai, first cycle ekta kini dishe. Isor kam kuribi dei koi kene. After that, aro motorcycle ekta kini kene youth director ke kot kote jabo nimite enika tai nijor pocket para Isor nimite contribution di kene aha. Etia tai laga, ami khan sob manu jane, olop sal tai laga gao thik thaka nai. Kintu tai ke charibole mon nai. Ama khan notun church banabo nimite building committee ami na punchile ami ke as a convener kuri kene. Ama khan 13 of us kura to tai jabo na pare holi tai la men sab ke, bhabi ke, athi ke committee member te ahi kene ki kuribole ase, tai la contribution aru ki rasta para kuribole ase, ekdom modot kuri kene kam kuri kene ase. Bhal kam itu khan bhabna kurise koile to Isor ke thanks aru tai laga bhal kam to sai dile to bishi mon khushi. Tai mon dukh manu khan ke tai khushi kuri diye. Dukhiya manu khan ke morom kura to endless, ginti kuribo napare. Church volunteers khan nimite, church workers khan nimite, suku bon kuri kene ki rasta para kuri najane ami bi, kintu left and right para tak tai modot kuri kuri kene aha. Ami enika officers dekha nai ho. Tai la life kinika testimony kinika ahishe, sob kobo napare. Moi la piche te bi manu bishi ase. Kintu aji mon dukh laga time enika ase. Kintu ami to mon khushi laga bhal kam kura, khushi kura, khushi kam kura, Isor nimite kura to bishi mon khushi. I believe aji thaka khan, our family members khan, positive te hi lobo la. Kile aji mon dukh time te church laga behalf para koine kile khushi laga hi koi ase oh koi kine. Kintu ami kile khushi pai ase, sab kile khushi pai ase? Tai naja age te gana bishi khushi pai. WhatsApp para text kurine gana bhal, sorgot laga gana ami ke pathai thake. Tai jabole sorgot te jabo nimite ready hoi kine, ketia jabo na ami, ketia jabo na koi kine. Itu khushi laga dreams to itu hi tai, itu gana pathai thake. Last gana ami ke pathai to Jim Reeves laga gana, Across the Bridge. Itu bridge to par kuri kine jaise koile to ekta notun jaga pabole ase. Tate mon dukh nai, bimar simar nai. Itu jaga to hi ketia jabo na, ami bi jabole mon ase, itu la gana. Hosa ase. Tai akha kura nisina, prarthana kura nisina, itu din to aji tai ke punchi loise. Isor tai laga wish, will to grant kuri dise koine biswas ase. Ki kobo na? Bible te likhise, Psalms te, manu laga jivan to hoile 70 years di kine ase. Kintu takot thakise koile to aru bi 10 sal extend kuri kine 80 years thakibo koise. Aji program te tai 74 years prithibi te thakise. 4 years extend kuri dia, takot di kine aru bi 70 cross kuri kine 4 years aru bi jaise. Ami khan jonom nohoa time te sab to hoile to water baptism loise 1966 te. Eneka kuri kine ama khan laga baba, kokai bi, ami laga sathi bi, atma para aro sathi eneka kuri kine bishi khushi para aise de. Aji amar laga church members khan, amar family, aro aji kiman jon tai ke morom kuri kine aise. Ami khan ekta miss kuribole itu to hoile to lamba kuri kine tai ke dikhi kine, smiling face, hasi kine, humble kuri kine, nomrota kuri kine, tai laga smiling face to itu miss kuri jabole ase. Itu hi kali porso to itu hi miss kuribole ase. The rest to hoile to Isor logote mangya nisina, Isor ke di dise. Thank you, Lord. Tai laga jivan to bhal para rakhi di kine, ekko bi na punchi kine, thik thak kuri kine tai prepare, ready kuri kine prepare place te tai jai jaise. Tai laga wish ekta to hoile to, ami muribo time te, morom para ami to ketia bi ICU te jabole mon nai. Ki ki hoile bi amar la family member, nohole bi church workers khan amar nimite prarthana kuri kine ami itu hi ending kuribole mon ase koa to. Joa kali ami man sab duijon yate ahise tai ke log kuribole. Fortunately, family members khan, church workers khan, fasting till 12, morning para 12 tak tahan fasting loi thakise. Tai fasting kuri kine, thik thak, tai surrender kuri kine, safa kuri kine, itu sob Isor logote safa kuri kine tai Isor logote jaise de koi kine. Isor nam para aji biswasi manu kiman jon aise, sob laga age te itu testify kuri di ase. Sir, olop sal eki logote thakise. Bishi khushi apni laga life journey testimony dikhi kine. It was quite a challenging. Ami khan dangor lesson ekta paise. Apni dekhai dia to apni laga life te kineka honest, humble, eneka jabo lage etu dekhai dia to. Ami khan apni laga footstep, apni laga piche te jai thakibo. Bhal para jabi de. Farewell, sir. Thank you.